Wafumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana ku Malawi amene wapezeka ku Lumo atabayidwa ndi chimpeni. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Reshma amachokera ku Malawi ku Salima, adapita ku Joni mu chaka cha 2025 ndipo amathamangitsa mafayilo ndipo china chilichonse chinali bwino. Amakhala ndedzana wapezeka mtsikanayu ataphedwa ku Lumo ku North West. Mtsikana ameneyu zakeno amene ali cousin wake amene amachedwa Amina anabwera pa intaneti pa Instagram amafotokoza zokhuzana ndi life yake, akuti ineyo ndimadziwa kuti sister wangayo alibe sogolo, ndimadziwa kuti adzafa ngati nkhuku, ndi zimene anakamba. Zotsatira zake ife tinathira comment ndi cholinga choti nkhani itimve bwinobwino, ndi nkhani ija anandifotokozera, ndi ndabwera pano ndi cholinga choti anthu ena ake mutengerepo phunziro komanso mudziwe kuti nthawi yake kukonda ndalama siku abwino. Yeyo akunena kuti mu chaka cha 2025 anapita ku Joni, anafikira ku Durban. Aminayu ndamakhala kumene kujako, ndi monga mukudziwa mu chaka cha 2026 ku Durban kuja zinthu zavuta, amathamangitsa mafolena. Cha mu May padali pa 23 May akuti yeyu adayimba foni kumuimbira Reshma uziwa chani akuti thamangisa kuno ndimafuna sinthe malo. Reshma adamuza yeyu Amina, usavutike ungathobwera kwathu. Zotsatira zake Amina anafika adambokhala ndi Reshma ndipo china chilichonse chinali bwino. Ndakuti mu nthawi imene amakhala ndi Reshma kudapezeka kuti Reshma amabwera ndi azimuna, amaruyo abwera akachoka amene abweranso wina, ndi azimunawo akafika iye uja Amina amakhala panja, ndero anthu aja agonane akamaliza kenako iye apite mnyumba. Ndakamakhala panja nthawi zina Reshma ankampasa foni yake, sunga kumpasa Amina ndi cholinga chakuti mamuna akayimba aziyankha ndi Amina. Sister wanga waisiya foni ndi zimene ankapanga, uko ali mnyumba akugonana ndi azimuna ena, ndi azimunawa adali amayiko osiyanasiyana. Ena nyamata aku Malawi amabwera meneko, ena nyamata ku Zimbabwe amabwera meneko, osiyanasiyana amangodyetsa kwa wina aliyense. Ndakuti tsiku lina Reshma adamuza Amina, oziwa chani tiye tipite ku ntchito kwathu. Akuti Amina chifukwa choti samagwira ntchito adala sanayipeze, anamuza okay. Adapita ku ntchito kuja adagwira tsiku limenelo. Atamaliza kugwira ntchito Reshma anamuza Amina, tidikire abwana athu afuna atitenge tipite ku nyumba kwawo. Ali bwana uja adafika adatenga osiyaja. Atafika ku nyumba kwawo bwana uja adamuza Reshma ndipange masaji, nde Reshma ankapanga masaji kumpanga bwana uja, komanso Amina ankapanga masaji koma Amina sankaziwa amene amapangira, ndi Reshma amene ankamuphunzitsa Amina. Anampanga masaji bwana uja, kenako anamuza Amina tuluka panja. Amina anatuluka panja. Zotsatira zake Reshma ndi bwana uja anagonana. Anamaliza kugonana anatenga ndrama yokwana 500 anampasa Reshma anamuza Amina tiye tizipita, ananyamuka mapita, anatenga 150 anampasa Amina Reshma uja. Kenako no amakhala ndi kudapezeka kuti Reshma adamuza Amina, uziwa chani ukuyenera kukhala ndi chibwenzi, ndifuna ndipezere chibwenzi. Amina anamuza Reshma, kunoku sindinabwerere zapanga zibwenzi, kunoku ndinabwera kuno chifukwa chakuti banja ku Malawi linandikanika, komanso ndi mwana, ndabwera kuno ndi cholinga chakuti ndipange tsogolo la mwana wanga, sindinabwere kuno kudzasaka amuna, chimene ndikufuna ndi ntchito. Zotsatira zake Reshma sizinamvekere bwino chifukwa chakuti Amina ankaoneka ngati kuti ndi mtsikana okhulupirika kapena ndi mtsikana amene amaziwa phindu la thupi lake, ndi Reshmayu ankaoneka ngati kuti wangoponyedwa panja. Zotsatira zake anaonesa attitude koma Amina sanazitengere, adangozisiya. Akuti tsiku lina kudapezeka kuti Reshma adalandira foni yochoka kwa bwana wake, lindali Sunday, kuti ubwere ku nyumba zandipange masaji, koma kuti mu nthawi imeneyi Reshmayu amadikiranso mamuna wina amene amabwera ku nyumba kuja. Zotsatira zake anamuza bwana uja, kumeneko sindingabwere, ndilumiza sister wanga chifukwa chakuti panopa ndili kutali sindili ku nyumba. Zotsatira zake bwana uja anati chabwino. Kenako Reshma anamuza Amina, pita kwa bwana uja ukampange masaji. Amina anapita kwa bwana uja, atafika kumene kuja adayamba kumpanga masaji, atamaliza kupanga masaji bwana uja anamuza Amina, ndifuna ndikugone. Amina anamuza bwana uja, ine zimenezo sindimapanga, ndabwera pano kuzopangani masaji, ndiloleni ndipangeni kenako nzipita, koma zogonanazi ine mulibemo, apo ayi ndipita ku polisi, ndiyimbira foni ya polisi. Zotsatira zake bwana uja adaopa,
Ataopa anangomuza Amina pita panja. Anamuza kuti ndifuna ndidye mkono. Anadya mkono, atamaliza anamuza Amina atiye nkakusiye. Anakamusiya sanampase ndalama. Zotsatira zake amakhala. Ndakukhala chonchija, Reshma analandira foni yochoka kwa bwana uja. Nzako uja sanandipase service yabwino. Wandikhumudwitsa kwambiri. Ndipo zimene wapangazi usazapangenso. Zotsatira zake Reshma adayamba kumfunsa mafunso Amina. Zimakhala bwanji? Bwana uja adandaula. Chachitika ndi chani? Amina anamuza chilungamo Reshma. Uziwa chani? Bwana wako uja amafuna agonane nane. Nde ine zimene simapanga ndakana. Reshma adayamba kulongolola. Kuno ndi ku John. Mauri zindizi. Nde Amina ataona zinthu mmene zilili. Anayimba foni kwayambira mayi aka Reshma. Kuti mwana wanu wayambana nane, mwana wanu akuti ndizipita koma ndibe kolowera. Chifukwa chakuti ndiyachoka ku Durban ndimakhulupirira yeyo monga khazeni wanga. Koma yeyo akuti ndizipanga zakuti zimene ine simapanga. Mayi yake a Reshma atamva zimenezi adamuza Amina kumeneko ndi ku John munapita kokasaka ndrama. Nde china chilichonse chimene chingathe kubweretsa ndrama pangani. Kuno kumuzi tikufuna manyumba, kuno kumuzi tikufuna chitukuko. Ndemanga ndi china chilichonse osamasekerera anthu akumeneko. Ndi zimene anamuza. Zotsatira zake anadula foni. Atazindikira kuti mayi akenso nchimozimozi. Zotsatira zake Amina adathawako ku nyumba kuja. Mu nthawi imene ankakhala ku nyumba kwa Reshma kuja, ankaziwananso ndi atsikana ena ndi ena alaundi amene amachokeranso ku Malawi. Ndi wam'modzi adamutenga kuti bwera zakhale kwathu. Zotsatira zake adambokhala ndi mtsikana uja mpaka anapeza ntchito. Ndi atapeza ntchito anayamba nokukhala ku ntchito. Ndi Reshma uja sankagwirizananso. Ndi amangokhala. Ndi akuti yeyu ataona kuti Reshma wamwalira waphedwa kulumu sizinali zodabwitsa kwa iye, chifukwa chakuti amadziwa khalidwe la Reshma ndi zimene amafotokoza. Ndi inenso ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti atsikana ena akimulengere phunziro. Atsikana osakonda ndrama kuposa moyo wanu. Chonde esesani kupeza ndrama mu njira yoyenera, chifukwa chakuti zomasaka ndrama mu njira yolakwikazi omakumana nzokhoma amanena kuti kuthamanga sikufika. Ndi pala anthu ena ake mumakhala ndi azimuna 10. Ndi wamodzi akazindikira kuti mkazi andipanga zakuti zachiziwikire akupititsani